Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amohelehile hape sabateng sena se halalelang sa ntate Modimo, sabateng se monate. Letsatsi la rona ke la 24 kgweding ena ya Lwetse, mme ka pele ho nna mona ke na le moholo wa ka moreri wa rona ntate Mlotshwa. Nna ka lebitso ke ntse ke le Thapelo le Tete, ke nna ya tlang ho tsamaisetsa tshebeletso ya motshehare ona wa letsatsi. E re he mohi jwalo ka tlwaelo ke meme moholo Mlotshwa a ke a o fe madume. Ke a dumedisa momamedi le molatedi wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs on Facebook and on YouTube. Hohle mo leng teng ka lebitso le matla la mmoloki wa rona e leng Kristo Jesu. Amen. Amen, amen. Re a leboha moholo wa rona ka nako e iphileng yona hore o tlo etsa mosebetsi ona wa Morena Modimo. Ke fetele ho wena hape ke kgutlele ho wena hape mohi e motle ke re wa tseba re be re thabile haholo hore ebe o teng he nako ena jwalo ka ha ke boletse lenaneo lena le reretswe wena ho matlafatsa, ho atametsa ho Morena Modimo, ho fa nnete, ho atlehisa ditabeng tse amanang le tumelo ya hao. Ke morero le sepheo sa lenaneo lena la rona. Mme mohi ka nako ena nna ke hopotse hore o shebe fonong ya hao jwale, o hopole hore o ko invite metswalle ya hao, banka wena, bana beno, basebetsi mmoho le wena ba ebang mohlomong ba lebetse hore ke nako e monate ya lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. Kena Facebookung he ko fe motsotsonyana o ba hopotse he o ba fe di-link tsena o etse jwang, whether ke ka Facebookung kapo ke ka YouTubeung, fa batho bana di-link ba tseba ho kena, ba ske ba fetwa ke ditaba tsena tse monate tseo Morena Modimo a re tshwaretseng tsona sabateng sena se halalelang. Mme ka nako ena he ke nne ke o hopotse mohi e motle hore haeba dipotso di teng kapa dikopo tsa thapelo kapo ditlatsetso dife kapa difeng, o nne o di typele boteng moo he mo leng hona teng, re ntse re di addressa beke le beke ka morao hore o di behe mohi e motle. Mme le ntle le ho senya nako e re he ka nako ena ke tle ke kope hore re inamise dihloho ha re etsa thapelo, re mema monga mosebetsi ona hore a tswele pele ho nka taolo. Ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo, ntate wa Morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste, ntate ya hae lehodimong, ke rona bana ntate re inamisitse dihloho bonamelong ba maoto wa hao. Jehova re nyoruwe, re kopa hore o ko re fe metsi a wa monate, dijo tseo o sontso re lokiseditse tsona Jehova, e leng dijo tsa bophelo, e leng metsi a bophelo ao o tlang ho re fa ona ka molomo wa ntate Mlotshwa moholo wa rona, eo e leng yena ya ntseng a re sebeletsa ka makgetlo o dulang mo sebedisa yona platformong yona ena. Jehova re kopa o ko kene peleng ya hae, o kene kelellong ya hae, o kene mmeleng wa hae ntate, hore yena a ke a kokobele ho tlo ho phahame wena ntate, dintho tsohle tseo o batlang ho di bua, tseo o batlang ho di etsa, tseo o batlang ho di nahana, ebe tsohle fela tse tswang wena Jehova. Kena dipelong tsa rona le rona ba mametseng, o ko o nolofatse dipelo, dikelello tsa rona hore ebe mobu o nonneng o tlang hore jwale e re ha peo ena e o e jalang ka molomo wa moholo, e re ha e fihla ho rona e ke e hole Jehova, ebe thuto e atlehileng e re tla phela ka yona, mme re tle re bonahale maphelong a rona hore re na le kamano le wena, re o tsebile mme re o utlwile tsatsing lena. E ba le rona hoseng hona lebitsong le matla la Morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste ra rapela. Amen. Amen. Ka nako ena moholo wa ka wa tseba nako eo nang le yona ke ntho e kang 40 minutes moholo, empa tjhe e be se le ho hopotsa
wena ehlile o motho a tsebang ha o tlang mona ka dinako tsohle. Ka nako ena ke kopa moholo wa ka ke o siye matsohong a morena le mmoloki wa rona, a o tataise hore o re fepe motsheareng mona. Ke a leboha moholo, ke leboha le sebaka sena seo ke se fumanang platformong ena ya Sesotho Sermons and Program, seo ke se fuwang ke Morena Modimo ka sebele sa hae ho phatlalatsa boholo ba lebitso la hae. Ke a leboha mmoka wa Sesotho Sermons and Programs ka ho hopola hape hore phomolong ena ya kajeno re be mmoho kgumamelong le ho kgothatsaneng lentsweng la Modimo wa rona. Ke a o dumedisa hang hape molatedi le momamedi wa Sesotho Sermons and Programs hohle moo o leng teng, mme ke re kgotso ya morena wa rona Jesu Kriste le mohau wa hae o ke o be lona hohle moo le leng teng. Ke tlotla le thabo ho kopana le lona hape platformong ena ho bolela ditaba tsa Modimo, ho kgothatsa bao mohlomong mangole a bona a kgwehlileng, mohlomong ka diketsahalo tsa beke ena, mohlomong ka diketsahalo tsa kgwedi ena, mohlomong ka diketsahalo tsa selemo sena, mohlomong ka maiphihlelo a dilemo tse fetileng. E mong a ka fumana kgothatso lentsweng la Modimo bosiung bona. Motsheareng ona ntshwarele. Sehloho sa thuto ya rona letsheare lena la phomolo se re Jesu wa boloka. Jesu wa boloka. Jesu wa boloka. Jesu wa boloka e ka nna ya bolela hore Jesu o tseba ho sika ntho hore e phele nako e telele. Ho boloka ho ka nna ho tswa ho bolela ho e mong ho boloka ntho e le boemong ba yona, bo e sa le mohlomong ba bangata ba e tseba e le ho bona. Ho e mong ho ka nna ha utlwala lentswe lena ho boloka le amana le lentswe ho pholosa. Hobaneng ho pholosa ho ntse ho tshwana le ho boloka, empa ho pholosa ho batla ho ena le moelelo wa ho ntsha se itseng tlokotsing kapa tsietsing. Empa se pholositsweng se ya bolokeha, mme lentswe ho boloka le lentswe ho pholosa di ntse di batla di sebetsa, a ntse a batla ho sebetsa contexteng e le nngwe kapa moelelong o le mong. Seo re se fumanang ke hore ha ntho e pholositswe kapa ntho e bolokilwe, e dula e le boemong ba yona, kapa mohlomong e dula e le boemong bo beterenyana ho ba maobane. Seo re se bolelang ka hore Jesu wa boloka ke hore Jesu o tseba ho boloka o le boemong bo no ntse le ho bona ka la maobane. Ha re motho o bolokehile, o kile wa bona wena o kileng wa kopana le batho ba o no phela le bona kgale, mohlomong o kena sekolo le bona kgale kapa o sebetsa le bona kgale, ebe ha le kopana ka mora dilemo ebe hore ha o nyeo o ntse a ipolokile hakakang. O bolela hore o ntse a tshwana, o ntse a batla a tshwana le kgale. Ho latela bolelele ba nako o no se o ka lebella hore e tla ba mohlomong o se a kgathetse kapa o se a fokola, a fokollwa ke matla, empa ha o mo fumana a ntse a le matleng a hae, a ntse a le sebopehong sa hae, o tla re o bolokehile. Lentswe lena ho boloka ke ntho eo re ka e batlang kapa ra e ratang. Re boloka dintho tseo re di ratang, re boloka dintho tseo re di value-ang kapa tseo re di nkang di na le boleng. Dintho tse jwalo re a di boloka. Re boloka dintho tseo re kekeng ra lakatsa kapa ra rata ho lahlehelwa ke tsona ka lebaka la lerato la rona hodima tsona. Mme ha re qala re Jesu wa boloka, mohlomong o ka nna wa utlwisisa hore re Jesu wa o rata,
Jesu wa nthata, Jesu wa rata, Jesu wa re rata. Mohlomong ka nna wa utlwisisa hape hore Jesu o re nka re le bohlokwa, hore Jesu o beile a certain value hodima rona, mme Jesu a keke a lakatsa ho lahlehelwa ke wena. Jesu a keke a lakatsa ho lahlehelwa ke rona. Lentswe la hae le selola ditaba tsena. Ha o le bala ka hloko, o tla fumana hore ehlile ha se thato ya hae hore le ya mong fela a timele, hobane e le Jesu ya bolokang. Mohlomong o kile wa hlokomela ha o bala buka ya testamente ya kgale, ya Exoda, moo o bonang bana ba Israele ba le leetong. Lentswe la Modimo le tla o senolela mono hore leetong la bona ho tloha lefatsheng la Egepetatlong ya Bohlanka ho ya lefatsheng la Kanana, ba kile ba tsamaya dilemo tse 40 pele ba ka kena lefatsheng la Pallo. Mme lentswe la Modimo le o senolela hore diaparo tsa bona le meqathatso ya bona Modimo o ile a di boloka, ha di ka ba tsa taboha lefelleng. Ba ile ba kena ka tsona lefatsheng la Pallo ka mora dilemo tse 40, ba feletse lefelleng, ba feletse moo ba ntse ba di apere diaparo tseno, Modimo a ntse a di bolokile. Mme le moleko ya bona ileng ya kena lefatsheng la Pallo, Modimo o ne a bolokile diaparo tsa bona di ntse di le boleng ba tsona. Ke bua ka Jesu ya bolokang ka mengwaha, ya bolokang ka dilemo. Ke sa kopana le motswalle mong wa ka wa kgale, itse ha ke kopana ba ke re hao Modimo o ntse a o bolokile. E le hobane ke ntse ke hlokomela, hobane ke ne ke hlokomela ntse a le boleng ba hae ba kgale, boleng boo ke neng ke mo tseba ka bona dilemo tse 20 tse fetileng mohlomong, tse o no sa nahana hore ha o kopana le yena o tla fumana ntse a le jwalo, ebe o fumana hore banna ka nnete Modimo o mmolokile. Ke lakatsa hore wena ya mametseng thuto ena, ho tloha qalong ya yena ho fihlela qetellong, o ke o behe fela ka kelellong ya hao le pelong ya hao mantswe ana, Jesu wa boloka. Mohlomong ke tla bua dinthonyana tse ngatanyana, empa hara dintho tseo kaofela ya bohlokwa ke yona ena fela, hore Jesu wa boloka. Anke ke fumane temana ya lengolo le halalelang eo nka tshetlehang ka hloma ditaba tsena tsa Jesu ya bolokang hodima yona. Mateo kgaolo ya 8, temana 23 ho ya ho 24, Matthew 8:23-24, e re itse ha kene sekepaneng ke Jesu, barutuwa ba hae le bona ba kena, mme bonang ha tsoha sefefo se seholo lewatleng, sekepana sa ba sa apeswa ke maqhubu a metsi, empa Jesu yena o ne a robetse. Ke kgaoho e tlwaelehileng ho babadi ba bangata ba lentswe la Modimo e leng Bebele. Ke kgaoho e tlwaelehileng haholo ha o e tlwaetse, ba bang ba e tlwaetse ka bokenya maraka ka mane, maraka kgaolo ya 4 ho tloha bo temana ya 35 mane ho ya bo 39, e bua pale yona ena ya Jesu ya bolokang. Itse ha kene sekepaneng, ya barutuwa ba hae ba kena ha mmoho le yena, mme bonang suddenly, mme bonang ha tsoha sefefo se seholo lewatleng. Barutuwa ba Modimo, barutuwa ba Kreste, baratuwa ba hae ba tsamayang le yena, itse ho bana kena sekepaneng, ya ba kena ha mmoho le yena. O bolokehile wena ya tlang ho kena sekepaneng le Kreste. Haeba sekepaneng sa hao sa bophelo o kene ha mmoho le Kreste, thuto ya phomolong ena e re o bolokehile. O tlo se ke ba lebala taba eno haeba fela Kreste o teng sekepaneng sa hao. Mohlomong haeba o utlwe ka Kreste hayo sekepaneng sa hao, hopola hle hore haeba Kreste a ne a ka ba teng sekepaneng sa hao, o ne o tla bolokeha. Hopola hle hore ha ene ba o ka theoha sekepana seo o leng ho sona, ya ba o kena sekepaneng seo Kreste a keneng ho sona, o ne o tla fumanela moya wa hao poloko. Monna ya bitswang Jonas, ha ke hopola, o kile a kena sekepaneng seo a neng a tseba hantle hore hana le Modimo ho sona, seo a neng a tseba hantle e seng fela hore hana le Modimo, empa o balehela yena Modimo ka sebele,
mme leeto la hae ile a ba le tletseng tlokotsi, le tletseng bosula, le tletseng mahlomola. Thuto ya sabateng ena e leka ho balaisetsa mahlomola ao le maswabi ao le bohloko boo, hore hle a ke o seke wa kena sekepeng. Haeba Jesu a le siyo ho sona. Monna ya bitswang Moshe o kile a bua mantswe ana a re, Morena re ka ya kae ha re sa ye le wena? Re haeba ntate ha re tsamaye le wena, ha hona moo re ka bang ra ya teng. O se kene hle sekepeng seo o tlang ho kena o le mong ho sona. Mme bonang ha tsoha sefefo se seholo lewatleng, ba ne ba ena le Kreste, ba ne ba tsamaya le yena. Ha o bala pale eno e re Kreste o ne a sebeditse haholo letshehare leno, mme o ne a kgathetse. O tla fumana hore ha ele hantle morero wa hae wa ho kena sekepaneng, a sesisetsa sekepana moseuwane, e ne e le hobane a ne a leka ho balehela bongata bo neng bo mo tetse hare ka morao hore a sebetse mosebetsi o moholo wa letsatsi. O ne a sebetsa mosebetsi ofe na? Ke itse ke bua ka Jesu ya bolokang. Ke ne le monna yeo letshehare lona leo a neng a etse mosebetsi wa bokgabane. Mohlomong haeba o ka batla ho tseba mofuta wa mosebetsi o a neng a o etsa kapa o a neng a o entse, e ne le monna ya phahamisitseng seritsa se ditse fatshe, e ne le monna ya tutubolotseng sefofu se sa bone, e ne le monna ya phahamisitseng mosadi bokuding ba hae, a emisa phallo ya madi ho yena e hlotseng dingaka, e ne le monna ya tsositseng moradi wa Jairusi diphateng, e ne le monna ya sebeditseng mosebetsi wa ho boloka, mme o ne a kgathetse, o ne a sa kgathala ke mosebetsi wa lefela, o ne a kgathetse, mmele wa hae o ne o kgathetse ka lebaka la ho etsa mosebetsi o lokileng. Ke bua ka mmele wa Kreste, mme ke bua ka motho ya kgathetseng, ke bua ka motho temana ena ha o e bala kapa text ena pale ena e re e balang e bua ka ena ile ya kgathetseng, ya bileng a robetseng ka hare ho sekepana se kenang sefefong. Ha o bala o tla fumana hore e ne le motho jwalo ka nna le wena. Nama ya hae e ne e so hlokeha jwalo ka ya ka le ya hao. Nama ya hae e ne e kgathala jwalo ka ya ka le ya hao. Kelello ya hae e ne e kgathala jwalo ka ya ka le ya hao. Buka ya Baheberi e ruta jwalo kgaolong ya 2 hore e ne le motho jwalo ka nna le wena, ngwana bo rona sebele wa nama le madi, ya phelang le rona, ya tswetsweng le rona, motho ya tswetsweng ke mosadi eo matsatsi a hae a seng makae lefatsheng. Kreste e ne e le motho wa mofuta oo, o na mpa tlile ka thomo e kgethehileng ya ho boloka. Empa hangata le hanyenyane bofokodi ba nama ya hae bo ne bo ntse bo dula bo iponahatsa, mme le ha a ne a dula a anela ho phela a etsa se lokileng, mmele wa hae o ne o kgathala, mme itse a kene sekepaneng le barutiwa ba hae, ya ba o phomola morao ho sekepe, ya ba wa robala. Ha o bala buka ya Mareka e tla o fa setshwantsho hantle sa hore na o ne a le karolong efeng ya sekepana. Mohlomong o ka baka wa mmona a le morao mane ho kunya sekepe, a le tlasenyana mane moo a phomotseng teng, a itshothile a robetse teng. Mme bonang suddenly, hang unexpectedly, ho sa lebelleha, ya ba iphumana ba kene ka hare ho sefefo se seholo lewatleng. Bebele e bua taba ena ka mantswe a makgutshwanyane re sekepana sa ba sa apeswa ke maqhubu a metsi. O tla e utlwa hore ka re ile ya ba ntho e potlakileng. Hang ba pona ba le ke sefefong sa lewatle, sekepana sa ba sa apeswa ke maqhubu. He banna, ho etsahala jwang haeba sekepana sa rona se bile se apesitswe ke maqhubu? Banna bana e ne le banna ba tsebang metsi, e le banna ba batjhei ba ditlhapi, e ne le banna ba holetseng metsing, ba ne ba tseba ho lwana le metsi, ba ne ba ena le maiphihlelo ka metsi, mme ba ile ba e bona tsietsi ha e tlala matsoho hore hona e ka re e tla ba pharela banneng. Mme ya ba matswalo a bona a qala ho sisimoha, ya ba dikelello tsa bona di qala ho tshoha, ya ba dipelo tsa bona di qala ho boifala, mme ya ba leka ho pholosa meya ya bona, empa Jesu o ne a robetse.
ya ba ba leka ho lwana le sefefo, ya ba ba leka ho lwantsha tlokotsi, ya ba ba leka ho pholosa maphelo a bona. Ke hangata hakakang moo nna le wena re qadileng leeto, re bona lefatshe le tsitsitse, re bona lehodimo le apuile, re bona letsatsi le kganya, re tsamaya ha mmoho le bao re tsamayang le bona, mme re ikutlwa re bolokehile ha mmoho. Re bona mohlomong ka maiphihlelo a rona, mohlomong ka tjhadimo ya rona, mohlomong ka kelello ya rona, mohlomong ka bohlokolosi ba rona, re bona ho loketse hore re ka nka leeto ka bolokolohi le ka polokeho ho ya fihla ka nqane qetellong ya lona. Empa ebe bonang hang ebe tsietsi e re wela hodimo, hang ebe sefefo se a tsoha lewatleng la rona, ebe hang tlokotsi e re wela hodimo, re be re iphumane dikepana tsa rona di apeswa ke maqhubu a metsi. Ke hangata hakakang re ka ra iphumanang maemo a rona a bophelo a fetisa ka botshabeho maiphihlelo a rona. Maiphihlelo a rona a sitwa ho finyella ho lwantsha maemo a rona a bophelo, ho re pholosa. Sekepana sa ba sa apeswa ke metsi, sa apeswa ke maqhubu a metsi, mme hang ba iphumana ba le tlokotsing. Bophelo bo na le mokgwa wa ho tlisa tlokotsi hang bophelo bo na le mokgwa wa ho tlisa tsietsi e sa lebellwang, bophelo bo na le mokgwa wa ho tlisa tsietsi e tshosang le bophelo e seng botsitso fela, bophelo bo na le mokgwa wa ho tlisa tshabeho le matshwenyeho bophelong ba rona. Potso ke hore na o na le mang sekepeng sa hao? Na ebe Jesu ya bolokang o na le wena sekepaneng sa hao na? Bebele ya ka e re ya ba ba lwana le maqhubu a lewatle, ba leka ho pholosa meya bona, ba etsa employ, ba sebedisa maqheka a bona le boqhetseke ba bona le di-skills tsa bona, ditsebo tsa bona le mekgwa yohle eo ba e tsebang ya ho lwantsha lewatle le metsi le maqhubu, empa boholo ba sebeditseng ho ipholosa ba iphumana ba ntse ba tetebela kotsing. Ha o bala buka e bitswang Desire of Ages, eo itseng ha ke e bala ka fumana mantswe ana ho yona, page 335, paragraph 1 of the Desire of Ages, it is absorbed in their efforts to save themselves. They had forgotten that Jesus was on board. Ba tshwenyehile, ba montswe ke ho ipholosa, ke ho leka ho ipholosa, ba ile ba fumana ba lebetse hore Jesu o teng sekepaneng sa bona. Ke hangata hakakang motswalle e motle ya ratehileng, re iphumanang re lebetse ka lebaka la ho tshwenngwa ke mathata a rona, re iphumanang re lebetse ka lebaka la ho tadimana le tsietsi le tlokotsi, re iphumanang re lebetse hore Jesu o teng sekepaneng le rona. Ba iphumana ba lebetse. Ha ke ne ke bala temana e re bolellang ka leeto la Kriste ho tloha Jerusalema a ya Emausi, a tsamaya le barutuwa ba sa mo tsebeng, ba neng ba nahana ba mo tseba, barutuwa ba hae, ba neng dipelo tsa bona di le bohloko, di tsieditswe, di le maswabing, di le tshwabong, di le bohlokong ka lebaka la ho lahlehelwa ke moratuwa wa bona e leng Mesia eo ba neng ba lebelletse. Ha o e bala e re ba ne ba nyahame dipelong tsa bona, ba re ne re nahana hore e tla ba yena Mesia ya tlang ho pholosa Israele, empa jwale o se a robetse, o shwele, e se bile letsatsi la boraro jwale a shwele. Ka lebaka la masisapelo ao ba neng ba le ho ona, ka lebaka la bohloko bo ba neng ba le ho bona, ba ile ba sitwa le ho hlokomela eo ba neng ba ena le yena, ba sitwa le ho mo bona ha ntse a tsamaya le bona, ba sitwa le ho mo utlwa le ha ne a bua le bona. E seng hono fela, ba sitwa le ho hopola ditshepiso tseo a neng a ba etseditse tsona, ba sitwa le ho hopola hore o na itse ka letsatsi la boraro ke tla tsoha, ba sitwa le ho hopola hore o ne a ba boleletse
ka tsa lefu la hae hore na ba boleletse le ka tsa tsoho ya hae. Mme jwale ba ne ba le letsatsi la boraro, empa mahlobolane a tsieditse dipelo tsa bona, ba sitwa le ho hopola hore ha ile hantle o tshepisitse hore o tla tsoha. Desire of Ages say, but the dense darkness hid him from their sight. Lefifi le letsholetso la sefefo le ile la mo pata mahlong a bona, ba se ke ba mmona. Le mantswe a bona fela ha ba ne ba hoa, a ne a utlwahala a tsamaya le sefefo, ho sena karabelo e hlahang ka ho yena. Ha ba se ba mo hopola, ba se ba hoa ho yena, ba se ba hoeletsa ho yena, ba kopa thuso ho yena, ha ba ka ba mo bona, ha ba ka ba le tshepo e le ya hore wa ba utlwa fela ka lebaka la boholo ba sefefo. Ba hoa ha ba mo hopola tsietsi e ba wetse hodimo, ba mo hopola tanki modimo, ba mo hopola tsietsi e ba wetse hodimo, ba mo hopola lewatle le ba metsa, ba mo hopola sekepana sa bona se seteba, ba mo hopola sekepana sa bona se tletse metsi, ya ba mo hopola. Modimo ha ne a ka o thusa ngwaneso, wa mo hopola. E ba mohau wa modimo ho mo hopola ka nako ya matshwenyeho, e ba mohau wa modimo ho mo hopola ka nako ya bothata. Ke bua hobane ke tseba hore ho a etsahala hore o mo lebale modimo, o mo lebale, o lebale le ho bua le yena, o lebale le ho mo rapela, o lebale le ho hoa ho yena, ho kopa thuso ho yena. Ha pelo ya hao e fifetse ke boima, empa mohaung wa hae modimo o tseba hore hopotsa hle. Thapelo ya ka ke hore ka re o ka hopola ka nako eo o kopana le mathata hore o hoe lebitso la hae. Bibele ya ka e re ya ba hoa ho yena, ba hoa ho yena, ba re morena re pholose. Mohoa wa bona wa tsosa Kreste. Wena kileng a bala temane ena, ya ba wa ipotsa hore na Kreste o fela a robala ha re le mathateng, na ebe Kreste o fela a robala ha re tadimane le difefo tsa bophelo ba rona? Ke re ho wena ka karabo letsatsing la kajeno, phomolong ya kajeno, Kreste o tseba ho nka a sleeping mode, o tseba ho nka mokgwa wa ya robetseng bophelong ba hao nakong eo o kenang ka hara mathata, hore bofela ba hao bo tle bo apohe, o tle o ipone ka moo o senang matla ka teng, o tle o ipone ka moo o sitwang ho ipholosa ka teng, o tle o ipone ka moo o sitwang ho ikenola kotsing ka teng, o tle o ipone ka moo o sitwang ho intsha sebeng ka teng, o tle o ipone ka moo o senang le matla ho ipholosa lefung ka teng. Mme ha mohau wa modimo o wetse, o tle o hopole ho hoa ho yena. Ha se hobane a robetse sa ho kgaleha, ke hobane fela a o fa monyetla wa hore o tle o mo meme sefefong sa bophelo ba hao, o tle o mo meme bohlokong ba bophelo ba hao, o tle o mo meme ho tsieleheng ha pelo ya hao, o tle o mo meme ho faraseng ha maikutlo a hao, hore a tlo kgutsisa sefefo sa bophelo ba hao. Ba hoa ho yena, ba re morena re pholose. Desire of Ages se re mohoa bona wa tsosa Kreste, mohoa bona wa tsosa Jesu. Ha o bala Bibele o tla fumana the same thing. Mohoa bona wa tsosa Jesu. Itse ha lehadima le phatsima, ba bona kgotso sefahlehong sa hae, ba bala sefahleho sa hae se tletse boitebalo, se tletse mofuthu le bonolo ba lerato la hae. Ba bona lerato le tletseng sefahlehong sa hae, ba bona tsotello le tlhokomelo e tletseng sefahlehong sa hae. Mme Desire re dipelo tsa bona tsa tsetselela sefahleho sa hae, mme ba hoa ba re morena re pholose. Mareka o e beha ka mantswe ana, o re ana ha o kgathale, ana ha o tsotelle, re shona. Ngwaneso ya ratehileng, nako di a fihla bophelong bo wena ngwaneso o ka bang wa ba wa botsa Kreste hore na ha kgathale na. Di a fihla dinako bophelong bo bophelo ba hao bo ka isang dipotso ho Modimo hore na wa tsotella
ha o le tjena na mina thoko e mong eo re mo tlwaetseng o bua mantswe yana o re na Jesu o a kgathala o re na Jesu o a tsotella na Jesu o a tsotella ha pelo ya ka e tsieditswe ke mathata na Jesu ba re na morena ha o kgathale re shwana empa sefahleho sa hae se ba bontsha lerato sefahleho sa hae se ba bontsha bonolo le mofuthu mme ba tseba ho yena ka nako eno hore ba tla fumana thuso ho tswa ho yena ha o bala temane eno o ya pele sekgeng seno sa bobedi page 335 Desire of Ages it never did a soul utter that cry unheeded re ha hona mohla o moya o kileng wa hoa sello seo ya ba Kriste ha utlwe itse ha ba tshwara masokwana a bona ba leka ho ipholosa la ho qetela ba leka ho sebedisa matla a bona ho qetela ho leka ho intsha kotsing ya ba wa ema mora Modimo a ema hara barutiwa ba hae a ema hara sefefo se pukileng a ema hara maqhubu a phahameng a ema hara the lightning kapa lehadima le tshosang a ema mora motho mora motho o tseba ho ema ha bana ba hae ba le tsietsing o tseba ho ema ha maqhubu a bophelo a re tsieditse o tseba ho ema ha tsietsi e re wetse hodimo mora motho o tseba ho ema buka Daniel kgaolo ya pele e bua mantswe yana Daniel o mmona a mmanela hole a mmanela paleng ho kwalweng ha pale ya lefatshe lena mo tsietsi ya ho qetela e tlang ho wela setjhaba o tjho jwalo moprofeta Daniel o re ka nako yona eo ya mahlomola a maholo a soka bang ho ba le a teng a tshwanang le ona o re mora motho o tla ema o re kgosana e kgolo e emelang setjhaba sa hae o re o tla ema ka nako eno Modimo wa rona ke Modimo ya tsebang ho ema ka nako eo re kopaneng le tsietsi mme ha hona moya o kileng wa hoa wa isa ho yena sello sa phahamela sa ho kopa thuso le pholoho seo Modimo a kileng a se ka se sekehela tsebe ya ba wa phama mora motho a phamisa letsoho la hae le kileng a tutubolla difofu Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs re bonala e ka re lahlehetswe ke moholo phamisa letsoho la hae mora motho ke bona ke ne se ke kile ngwaneso okay ntshwarele tswela pele moholo wa ka tanki ya le moholo wa ka a ema Kriste ntshwarele mo latedi wa lenaneo connection ya ka ile ya ba mpe a ema mora motho a ema a phamisa letsoho la hae ho pholosa ba wa kileng a barata a phamisa letsoho la hae ho boloka a phamisa letsoho la hae le kileng la bula mahlo a difofu a phamisa letsoho la hae le kileng la phamisa diritsa phamisa letsoho la hae le kileng la kgothatsa eo moya wa hae o nyahameng phamisa letsoho la hae le kileng la lokafatsa molepera phamisa letsoho la hae le kileng la ntsha bafu lebitleng phamisa letsoho la hae mora motho mme a kgotsisa sefefo buka Mateu le buka Mareka di bua ntho e le nngwe tabeng ena sefefo sa kgutsa tu Mateu pa ka taba tsena Mareka pa ka taba tsena hla Modimo a kgotsisang sefefo sa bophelo ba hao ba elane le wena ba tla pa ka taba tsena bana beno ba tla pa ka taba tsena banka wena ba tla pa ka taba tsena hore ka nnete ho tla fela hona le ya phamisitseng letsoho la hae mme wa kgutsa hore tu sefefo sa kgutsa maqhubu a fumana phomolo metsi a phahameng
a dikela fatshe maru a sheba kwana a reteleha a phetleha dinaledi tsa hlaha sekepana sa dula metsing a tsitsitseng ha Jesu a phamisa letsoho la hae bophelong ba hao o tlisa ho kgutsa ho o sa ho tsebeng e re ko bolelle hore lentswe la Modimo le re sebe se re tlisetsa ho hloka kgotso sebe se re tlisetsa ho hloka botsitso sebe se re tlisetsa lewatle le bilohang metsi a phahameng le maqhubu a sa tsitsang ha o bala buka ya Isaiah kgolo 50 the wicked are like the troubled sea when it cannot rest ba khopo ba tshwana lewatle le tsieditsweng le fuduweng le sitwang ho phomola temana 21 e re ha hona kgotso e boloketsweng ba bolotsana bokgopo le bolotsana le sebe le bobe di tlisa lewatle le bilohang dipelong tsa rona dikelellong tsa rona maikutlong a rona le maphelong a rona e ka sitana le ka hare ho malapa a rona bokgopo le bobe di dukile kgotso ya malapa tsa phamisa maqhubu ka hare ho malapa tsa phamisa metsi ka hare ho dipelo tsa bana ba batho le ka hare ho maikutlo a bana ba batho mme kgotso ha ya ba teng ho ya bollotsana empa ha o fetola sekepe ngwaneso eo lewatle la hae le dukehileng eo lewatle la hae le bilohang ha o ka fetola sekepe wa kena sekepeng seo Kriste a leng teng ho sona le ho biloha ho ka bang teng ha metsi bophelong ba hao ho tseba ho kgutsa ha Kriste a phahamisa letsoho la hae Kriste o tseba ho phahamisa letsoho la hae ke badile nqa nngwe mme ka fumana hore Kriste e ne le motho jwalo ka nna le wena ha le hantle o ne a itshetlehile matleng a Modimo matla ao a neng a sebedisa ka nako ena eo a neng a kgutsisa sefefo e ne e se matla a hae e ne le matla a Modimo ha ile hantle o bua mantswe yana o re I can of my own self do nothing o re ka bonna ha ke tsebe ho etsa letho o re matla a wa sebeditseng he rested by faith in the Father's care o ne a itshetlehile ka tumelo tlhokomelong ya ntate mme jwalo ka ha ile a itshetleha ka tumelo tlhokomelong ya ntate nna le wena re ka tseba nakong ya jwale ho itshetleha ka tumelo matleng a Kriste haeba barutwa ba hae bana ba ile ba mo tshepa jwalo ka ha yena a ne a tshepile Modimo ba ka be ba ile ba fumana kgotso le ka hare ho sefefo itse ba mo sheba ba fumana sefahleho sa hae se na le kgotso ha qeta ho se kgutsisa o retele ha sheba ka ho bona o re le batho ba tumelo e nyenyane ha kakang ke tumelo e nyenyane e etsang hore hangata ha re kopana le mathata ebe re a tshoha ebe re a tsieleha ebe dipelo tsa rona di a tsieleha ebe maikutlo a rona a phahama ebe re ba frustrated ke ho hloka ke tumelo e nyenyane empa ha ne ba re ile ra dumela re ka be re ile ra bona matla a Modimo re ka be re ile ra bona ra iphumana re na le kgotso e hlolang dipelo tsa rona le ka hare ho mathata le maima ngwaneso ya ratehileng kgotso e teng there is a quiet there is a peace e boloketsweng fela ba itshepelang Jehova ya re romeletseng Kriste ya bolokang ha tshepo ya rona e le ho yena ha tumelo ya rona e le ho yena o tseba hore fa kgotso le ho phameng ha metsi le maqhubu a bophelo ba rona itshetle mo Kriste a neng a itshetlehile teng matsohong a sa sitweng ke letho maiphihlelo ana barutwa ba Kriste hangata e ba maiphihlelo a rona
hangata ha matshwenyeho a re tlela, hangata ha maqhubu a bophelo ba rona a phahama, hangata ha maqhubu a re tsietsa, re lwana le sefefo ka borona, hangata ha maqhubu a re phahamela, re a lebala hore hona le e mong ya pela rona ya ka re thusang. Ba ile ba mo lebala le haufi, ba mo lebala le sekepeng seo ba leng ho sona, ba mo lebala le only a prayer away, ba mo lebala hangata jwalo ka barutiwa ba hae re a mo lebala, mme hobane re a mo lebala re iphumane re tshoswa ke tlokotsi le ya lefu. Empa tumelo, living faith in the Redeemer, will smooth the sea of life. Tumelo e phelang ho Jesu ya bolokang e tla tseba ho kgutsisa lewatle la bophelo ba rona, and it will deliver us from danger in the way that only God knows best. Tla re boloka e re pholosa tsietsing ka tsela eo ho tsebang Modimo fela. O ngwaneso ya ratehileng, Kreste o tlile a tlela hona hore nna le wena re bolokehe. Johanne kgaolo ya boraro 16 and 17 e re hobane Modimo o ratile lefatshe hakalo ke a kwala. Verse 17 e re hobane Modimo o romile morao ona lefatsheng e seng hore a hlole lefatshe, empa e le hore lefatshe le bolokwe ke yena. Ke a kwala ka temanena. Acts chapter 4 verse 2, mme ha o poloko ho e mong, hobane ha ho lebitso le leng tlasa lehodimo leo batho ba le neilweng leo re ka bolokehang ka lona. Ke a kwala ka mantswe a molebedi wa tronko ya reng eo Bebele e reng a nto ba ntshetsa ntle a re beng hadika gona ke etse jwang ho bolokeha. 31 e re Acts 16:31 e re ba re dumela ho morena Jesu Kriste mme o tla bolokeha wena le bantlo ya hae. Ke tumelo e phelang ho Jesu Kriste ya bolokang, e tsebang hore boloka rona le bantlo ya rona. Ba Efese kgaolo ya bobedi temana ya borobedi e re hobane le bolokehile ke mohau ka tumelo, e re le bolokehile ke mohau ka tumelo, ke tumelo ho morena Jesu Kriste ya bolokang eo rona le bantlo ya rona re tlang ho bolokeha. Baroma 5:1 re jwale ha re beilwe ba lokileng ka tumelo, re na le kgotso ho Modimo ka Jesu Kriste morena wa rona. Ka tumelo re na le kgotso ho Modimo, ka tumelo re na le lewatle le kgutsitseng ho Modimo, ka tumelo sefefo sa bophelo ba rona se kgutsitse, ka tumelo re na le kgotso ho Modimo le dibeng tsa rona le ditlolong tsa rona. Re na le kgotso ho Modimo hobane Modimo o tseba ho kgutsisa lewatle la bobe le dibe tsa rona. Ngwaneso a ke o tshabele ho Jesu ya bolokang. Ana ke be maiphihlelo a hao ho bolokwa ke Kriste, mme ke thapelo ya ka lebaka la Kriste. Amen. Ka nnete re a leboha moholo wa rona ka thuto e matla eno hore ka nnete Jesu wa boloka, Jesu wa pholosa, mme hangata ho feta hanyane re mo lebala a le just a prayer away. Ka nnete e se ka dintho tsena, dithuto tsena tseo morena Modimo a re fileng tsona moholo ka molomo wa hao, e se ka di ka re tsosolosa tumelong, di ka re hopotsa some of the basic things tseo o buileng ka tsona moholo hore morena Modimo o re beha mona fela a leka hore a tsebe hore re tsebe ho itlhokomela ka nako nngwe hore ehlile ha re na matla, a re be boemong bo itseng hore fela re tsebe hore re hopole hore all we need to do ke hore fela re mo kope re re Jehova re thuse. Amen. Some of these basic things
moholo wa ka re a leboha ha o re hopoditse tsona, mme ke dintlha tse matla tse underlying tumelo ya rona, empa hangata ho feta hanyane o fumana eka ke ntho tseo re sa di tsebeng ha mathata a re hlahela. Mmohi e motle wa Sesotho Sermons, ka nnete dintho tsena e se ka e ka ba di wetse mobung o lokileng pelong ya hao moo le kelellong ya hao. Jwalo ka bane ba o ere ha ba ile ba utlwa ditaba tsena, ebe ba ipalla e se ka hona ho ka ho nyenyeletsa hore di-verse tsena tseo moholo a re fileng tsona ka lethathamo di le ngata, a re qotsetsa mona le mane, e se ka Morena Modimo a ka re thusa jwale wena wa di bala o di lokodisa ka botebo. Mme re nne re tlale ke nnete, re nne re tlalwe ke tsebo. Re a o leboha moholo wa rona ka nnete ka thuto e matla ena. Ha re fihlile boemong bona, mohi e motle, re tla kopa hore yena ntate Mlotshwa a tle ke a re ise ho Morena Modimo ka thapelo. Re kwalle ka thapelo moholo. Re a rapela ka lebitso la Kreste Morena wa rona. Modimo wa rona re a o leboha, re tla ho wena re tlisa tumelo ya rona e nyenyane e fokolang. Hangata re o swabisitse, seng hobane sefefo sa rona e le se seholo hakalo, empa e le hobane fela tumelo ya rona e bile e nyenyane. Re ithuta jwale hore ha hona sefefo se ka hlolang tumelo ho wena, mme ha hona mohla re tla hoa ho wena ebe ha o re utlwe. Ha re Morena, re pholoha hobane Modimo ya bolokang. Re a o leboha Modimo ntate ka hore neha Jesu ya bolokang. E ba le mohi le molatedi wa lenaneo lena, mme ntate o mo hlohonolofatse le ba ntlo ya hae. Re hlohonolofatse ka poloko e fumanehang fela ho Kreste, mme o re lokisetse ho phela ka bokgabane lefatsheng lena le ho kena mmusong wa hao wa thabo. Re bolokehile ho Kreste. Re a o leboha ka lebaka la lebitso la hae. Amen. Amen, amen. Re a leboha moholo mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs, mme ke nnete re fihlile pheletsong ya tsatsi lena ya sabateng sena. Ke tshepa hore o hlonolofetse jwalo ka ha o ntso o hlonolofala beke le beke. Ha re teane hape bekeng e tlang mohi e motle ka yona nako yona ena. Ka nako ena ke hopole hore ke lebohe mohuo kapo sehlopha se ntseng se tsamaisa mosebetsi ona, bana ba emeng ka moraka, ke ntate Sehiso Mokwediti, ke ntate Kwantlane Modifi, ke ntate Moribe Lethapa, ba ntseng ba re thusa. Ka le leboha le lona baholo ka morao ka mono ha ntse le tshwere tsa setekhniki. Ka lebitso nna ke Thapelo Letete, ke kwene a dikwene a Petele Mokgatjhane. Ke bolele hore le seboko sena sa bo Kreste e se le sona seo leng hore ke se ke tsamaya ka sona morao tjena ho fihlela nako e tlang. Mohi e motle, ha re teana ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang, Morena Modimo a dula ntse a o hlonolofaditse.